Nniɣ-am ad taɣeḍ. Tfehmeḍ neɣ ur tefhimeḍ ara? Ad taɣeḍ. Ad telseḍ taqendurt n Leqbayel, ad ten-tqableḍ s teḍsa. Tfehmeḍ neɣ ur tefhimeḍ ara? Awi-d, efk-iyi-d leɛnaya-m afenǧal n waman. Ɛni zemreɣ nekk i tuffɣiwin, yah? A lukan mačči d lexḍubegga, wellah ma ffɣeɣ-tt-id deg uxxam. Sɛiɣ la tension. Attan a yelli ziɣen d taxelxalt Malika. Nesɛa zzher. Ula d kemmini tesɛiḍ zzher. Ma tṣebḥeḍ-d ar Belqasem-iw, yah? Atan ihi s lferḥ d ameqqran i d-nusa ad nexḍeb taqcict-agi-inem a Nna Dehbiya. Wellah ar acḥal ayagi terẓa aqerruy-iw yemma, leḥḥun ad nexḍeb Malika, leḥḥun ad nexḍeb Malika. Uɣaleɣ xemmeɣ, xemmeɣ, nniɣ-as acuɣer ala. Yeɛni tura ad nefru awal, après tameɣra, umbeɛd ad nwali. Ad nemsefham wway gar-aneɣ, nettat ad yi-d-tefk ccuruṭ-is, nekk ad s-fkeɣ ccuruṭ-iw, yeɛni nekkini ccuruṭ-iw ur meqqrit ara. Nekk bɣiɣ kan ad teqqim deg uxxam, ad tesseww lqut, ma yella wacu tt-ixuṣṣen d nekk ara s-d-yeqḍun, ma yella tuḍen d nekk ara tt-yawin ɣer ṭṭbib, nekkni deg leɛwayed-nneɣ akkagi. Tameṭṭut ma d agella tehlek, tṣaḥ, ad terǧu alamma d tameddit, mi d-yusa wergaz-is ad tt-yawi ɣer ṭṭbib. D tidet, tesɛiḍ lḥeqq. Tesɛiḍ lḥeqq a Belqasem. Taqcict, d axxam-is kan ay s-d-tewwi, yerna nettat teẓra. Akka i t-newṛet nekkni d taɛaddit. Dderya men dderya. Ṭṭwiqan ad ɣelqen, twalaḍ nekkni, lɛezz d lḥerma, ilaq ur teṭṭil ara deg ṭṭaq. Yeggran-iyi-d wussan-ihi. Nettat ad yi-d-tefk daɣen ccuruṭ-is, ad yi-d-tini d acu tebɣa. Yeɛni nekkini tura d aḥader kan i bɣiɣ ad tt-ḥadreɣ. Acemma ur tt-yettxaṣṣa ara deg uxxam, acemma ur tt-yettxaṣṣa ara. Lqeḍyan atan am d-tini yemma amek i d-qeṭṭuɣ s axxam. D tidet, iqeṭṭu-d. Leɛmer i ɣ-txuṣṣ lḥaǧa. Ama d nekk ama d yessetma-s. Yiwet lḥaǧa kan ur ḥemmleɣ ara ad d-aɣeɣ, d timellalin. Timellalin ur tt-setteɣ ara, sɛiɣ l'allergie. Jamais ad d-tekcem tmellalt s axxam. D acu n ccerṭ i tesɛiḍ a Malika taɛzizt? Ini-d ayen i m-yehwan. Ayen ad d-tḍelbeḍ aql-i da. Ad tewwi lbaɣa, yewɛer jwaǧ, tebda axemmem si tura. A Mali, err awal. A yemma lluẓeɣ, melmi ara ruḥen wigi akken ad ččeɣ lqut? A yemma, sneṣḥ-as ay akka. D aqeṣṣer kan i yettqeṣṣir. Sneṣḥ-as. Lukan s-slen la police ad t-awin ar lḥebs. Ḥader ma ur kem-nɣiɣ ara, mačči d yemma-m. Aql-i ccukiɣ. Ḥebbreɣ-as beskititan akken ara yaɣ wamag nekkini jamais. Nniɣ-am-d iḍelli ur t-ttaɣeɣ ara. De toute façon, xas yelha ur jewǧeɣ ara, nniɣ-am-d iḍelli. Tenniḍ-iyi-d els taqendurt n Leqbayel, lsiɣ taqendurt n Leqbayel. Uɣeɣ-am awal, axaṭer ttivitiɣ les problèmes. Ma d-tekkaḍ ala d aberraḥ. Tilifun-ayi, ad uɣaleɣ. Zakiya, i kemm ça va? Akka tura, ɛni zemreɣ? Ulamek nesɛa inebgawen, aql-a ttṛaǧuɣ ad ffɣen. Mačči d inebgawen yeɛni, d yemma a xti, d yemma i d-yewwin yiwen n ḥdidwan, yebɣa-yi awal ḥebs lkayan. Après am d-ḥkuɣ. A Nna Dehbiya, ur meqqrit ara ccuruṭ-iw. Ilaq kan i yi-tettaɣ awal, ad tettaɣ awal i yemma, ad tettaɣ awal i yessetma. D ayagi kan. Ama tebɣiḍ ssmana i d-iteddun ad nefru awal, kkes aɣbel. Ruḥet di laman ihi. Ttḥadar iman-im a Keltum. Ɣur-k a Belqasem, ttḥadar yemma-k. Ar ssmana i d-iteddun ihi. Wellah ar am lǧennet. Ruḥet di sslama. Aya nekkini. Aya nekkini, aya tuqiṭ i yi-nehren. Aya taqsiṭ i yi-texdem Malika. Ad tḥeccmeḍ-iyi a Mali, xli dar yemma-m. D kemmini i yi-ḥeccmen, d kemm. D kemm i yi-ḥeccmen, ǧǧi-yi ad lseɣ lqecc-iw ad ffɣeɣ. Ffeɣ syagi. D kemm i yi-ḥeccmen. Asya yuɣal ad d-yekcem s axxam-agi, ad t-wteɣ, ḥader ad d-yettuɣal ar da.